Witajcie. Ci, co mnie nie znają, to przedstawiam się. Nazywam się Leo Swaczyna. Jerzek, frontmanem takiej partii regionalnej, co się nazywa Ślązoki Razem. Jak chcecie, żeby to, co ja teraz tu gadam, rozeszło się jak maksymalnie, to dajcie pod rączka w górę, kciuk, tak. Udostępnijcie, pochwalcie się tam Kaś, skomentujcie. Skomentujcie zgodnie z własnym rozeznaniem. Nie musi to być pozytywny komentarz. Może to być nawet bardzo negatywny. Ale chciałbym powiedzieć coś na temat wyborów do Parlamentu Rzeczypospolitej Polskiej. Do Parlamentu Rzeczypospolitej niestety nie dostał się żaden niekoncesjonowany przez ogólnopolską partię polityczną PO, PiS czy jakąśkolwiek inny GIST, PSL czy Lewicę, Ślązok. Był co prawda taki plan, aby do Parlamentu Rzeczypospolitej Polskiej mógł się dostać jakiś przedstawiciel Ślązok bez koncesji politycznej. No, nawet rzutem na taśmę ostatniego miejsca próbował tam startować Tomek Słupik bez koncesji, ale niestety wojna wypowiedziana PiS-owi przez tak zwaną koalicję antypisowską i wojna wypowiedziana przez PiS pozostałym partiom politycznym, które ją nie chcą wspierać, rozlewa się. My Ślązoki będziemy przegrani pod każdym względem, bo żadna z tych partii, które cośkolwiek obiecywała Ślązokom w zasadzie do nauczania o regionie, nauczania języka, uznanie etniczności czy języka śląskiego za regionalny, nie przejdzie. Gwarantuje to swoim rozumem, swoim rozeznaniem. I stawiam złoto przeciwko orzechom, że wszystkie te partie mają nos gdzieś. Głęboko gdzieś. Co prawda rysuje się szansa w najbliższych wyborach samorządowych, że Śląska Partia Regionalna zrobi wszystko, aby skupić pod jednym sztandarem wszystkich tych, co się odwołują do śląskości i do Śląska, jak są dla Heimatu, dobrze, ale być może znowu, tak jak się to stało przy wyborach do Sejmu, pan Hołownia albo jakiś inny rękami lewicy zniszczy swoimi i lewicy zniszczy możliwość wejścia do Sejmiku województwa śląskiego, Ślązoków. Bo ja wiem, że oni wszystko zrobią po to, żeby nas tam nie mieć, bo my będziemy walczyć o Heimat, a nie o pryncypia pisowskie czy antypisowskie, koalicyjne, lewicowe czy tak dalej. Bo do Ślązoków się przede wszystkim liczy Śląsk. Niestety nikerzy Ślązoki, szczególnie ci z lewicy, mają Kaś Śląsk. Do nich się liczy tylko ich własny interes. Byłem niedawno rozmawiał z rodziną ze świętej pamięci Eugeniem Spnioków. Jeden lewicowy polityk chciał zawładnąć z Afriko jego dorobkiem. Na szczęście bratanek, który przeczytał ta umowa i przeanalizował ją, zanim ją Eugen podpisał, do tego nie doszło. Jest szansa, że spuścizna po tym Wielkim Ślązoku będzie w domenie publicznej. I oby się tak stało. Tak samo moje wszystkie wypociny, moje nagrania są w domenie publicznej. Oświadczam to teraz, póki jeszcze żyję. I zawsze się będzie na to powołać, bo moja rodzina ma z czego żyć i nie potrzebuje żadnych tantiem. A ja też mam z czego żyć i też nie potrzebuję żadnych tantiem. A chcę, żeby śląskość
nie umarła. No to do juzaś. Jak macie jakieś co do wyborów uwagi, to napiszcie pod tym filmikiem. Do juzaś z Boboczkiem.